Butik na vlog ka na naman. I-vlog mo na naman ako. Bawal ako sa social media, tol. Thanks. Butil pala dyan eh. Nakampitin talaga. Habang ako na naman yung mag-ano sa'yo. Talaga to. Ayusin mo yung pagsulat ha. Yan. Hi muna sa vlog ko. Ano ba yun? Hello. Mindil yan. Hi vlog. Welcome to my guys. Ay, hi vlog daw. Hi vlog. To my Welcome to guys. my guys. Gaga. Okay. Hindi na. Thanks. Good luck. Thanks. Sindan kita mamaya ng 50 star. Thank you. Thank you. Yes, sir.